A'n testyn ni weld heno yn y benod olaf yn llyfr datgyddiad ac felly benod olaf y Beibl. Yr adnod yw adnod 13 ond mewn gwirionedd ni'n edrych ar y teitl sydd yma. Mae fi yw Alpha ac Omega, y cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd. Fel mae pawb sydd wedi bod yma dros yr wythnosau diwetha'n gwybod, rydyn ni wedi bod yn arwain at y Nadolig yn edrych ar yr cyfeiriadau a'r teitlau sydd i'r arglwydd Iesu Grist yn harol adnabyddus eol ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach. Byddwch chi'n ei trwy edrych ar cael bywiol ddŵr Ezekiel. Ni wedi edrych ar y cadarn ddaeth o Bosra. Ni wedi edrych ar y dinas noddfa bore yma. Byddwn ni yn edrych ar yr addewid roed i adda. Ac heno, fe fyddwn ni'n edrych, a siŵr o fod yma bydd y tro olaf, i ni edrych ar y garol. Nid ein bod ni wedi edrych ar yr holl gyfeiriadau, fe allan ni fy mlaen eto, ond mae rhaid i ni stopio rhywle. Felly, nawn ni stopio gyda'r un hyn sydd yn addas hefyd, fi'n credu, i ni stopio arno fe, sef yr Alpha a'r Omega. Yr addewid roed i adda, yr Alpha a'r Omega, a'r lun mair mewn cor y Methren Juda a'r lun mair. I chi gyd yn gwybod. Mae'r Alpha yw'r llythyren cyntaf yn yr iaith Groeg, a fi'n credu bod pawb yn gwybod yma hefyd. Mae Omega yw'r llythyren olaf yn yr iaith Roeg. Na ddim rhoi cwis i chi yn gofyn ydych chi y gallu enwi y gweddill. Bydd rhaid i chi feddwl am hynny eich hun. Ond ni gyd yn gwybod, a mae'n dweud yn dyddiau, mae fi yw'r Alpha ac Omega cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd. Ond y cwestiwn yw, fel gyda'r holl ymadroddion hyn, beth mae hynny'n golygu? Be mae hynny'n golygu? Pan mae yr arglwydd Iesu Grist yn galw ei hun yn Alpha ac Omega. Chi'n gwybod, ni'n gallu fod yn gyfarwydd ag ymadroddion, dim jyst yn carolau ac mewn ymynau, ond hyd yn oed yn y Beibl ei hun. Yn gyfarwydd, mor gyfarwydd, dyn ni ddim yn sicr. Falle beth maen nhw'n golygu. Ym mha ffordd y mae Iesu Grist yn Alpha ac Omega? Cyntaf ac olaf o beth? Nawr, fi'n credu fod yna sawl ffordd allwn ni edrych ar y neges neu'r ystyr sydd yn yr enw. Yn amlwg bod yn golygu rhywbeth. Neu pam ddweud hynny? Beth yw'r ystyr? Allwn ni edrych arno fe o sawl ongl. Fi'n credu. Fi'n mynd i cyfyngu fy hun i ddau heno gyda'n gilydd. Dau beth y mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein dysgu ni, neu'r hyn i ni gallu dysgu amdano fe o'r teitl hyn. Iesu Grist yw Alpha ac Omega. Y baban bach, y Methren, sydd yn y cor, y Methren Juda, presel, y Methren Juda. Fe yw'r Alpha a'r Omega. Yr un sydd ar lun mair. Fe yw'r Alpha a'r Omega. Beth ni'n gallu dysgu amdano fe. Dau beth fel fi'n dweud. Dyma'r peth cyntaf. Mae'n dysgu ni, mae Iesu Grist yn Dduw. Iawn? Mae'r teitl yn ein dysgu ni bod Iesu Grist yn Dduw. Hynny yw, mae'n brawf i ni.
o'i ddiwdod e. Nawr, fi'n meddwl bod hyn yn glir. Just wrth edrych ar y teitl hyn. Nawr, fi'n mynd i ofyn am eich ymynedd. Wrth i fi osod allan y ddadl o y geiriau hyn. Fi'n mynd i gosod prawf o'ch blaen chi fod y geiriau hyn yn ei dysgu fod Iesu Grist yn Dduw. Mi ddechrau gyda'r cwestiwn sylfaenol, dylen ni wedi dechrau arno fe cyntaf, sef pwy sydd yn siarad fan hyn? Pwy sydd yn dweud my fi yw alpha ac omega? Wel, does dim llawer o amheuaeth, oherwydd ni'n gweld yn y cyd-destun, mae Iesu hun sydd yn siarad. Does neb arall all y fe fod yn siarad fan hyn. Ond, wi moyn i chi rando nawr wrth i fi ddarllen rai adnodau eraill o lyfr Datgyddiad. Felly, falle chi moyn dilyn, ond does dim rhaid, jyst gwrandewch wrth i fi ddarllen rhain. Eto, fi'n gofyn am eich ymynedd, achos mae yna ddadl yma. Datgyddiad pennod 1 ac adnod 8. Reit nôl i ddechrau y llyfr. My fi yw alpha ac omega, medd yr arglwydd Dduw. Yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Adnod tebyg iawn i adnod ein testun. Ond pwy sy'n siarad fyna? Wel, mae'n dweud, yr arglwydd Dduw, yr holl alluog. Duw sydd yn siarad yn yr adnod yna. A Duw sydd yn cyfeirio at ei hun fel yr alpha a'r omega. Wy'n mynd i neidio i adnod arall. Pennod 21 ac adnod 6 y tro hwn. Sylwch y tro yma. A dywedodd wrthyf y mae'r cwbl ar ben. My fi yw alpha ac omega, y dechrau a'r diwedd. Pwy sy'n siarad eto? Duw sydd yn siarad yn yr adnod yna fel yr adnod gyntaf a ddyfynes i. Ond fan hyn, yn adnod ein testun, yr arglwydd Iesu Grist sydd yn siarad. Ac mae'n defnyddio'r un teitl yn union a mae Duw yn defnyddio yn yr ddwy adnod gyntaf. Wy'n mynd i fynd â chi ymellach yno, ac wy'n mynd i fynd â chi i'r Hen Testament, ac i Eseia, ac i Eseia 44 ac adnod 6. Fel hyn y dywed yr arglwydd brenin Israel a'i weredwr, arglwydd y lluoedd. My fi yw y cyntaf, diweddaf ydw i fi hefyd, ac nid oes Duw, ond my fi. Dyna'r arglwydd, dyna Jehova yn yr Hen Testament, yn siarad i'w bobl ac yn dweud fi yw cyntaf, fi yw'r olaf, a does dim Duw arall. Mae'r holl dduwiau eraill yn ei lunod. A dyma ni yn y Testament Newydd a'r arglwydd Iesu yn dweud my fi yw'r cyntaf, my fi yw'r olaf. Beth yw'r unig gasgliad allan ni ddod iddo fe? Yr unig gasgliad allan ni ddod iddo fe yw fod Iesu Grist yn Dduw. Fe yw Jehova. Fe yw Yahweh. Does dim Duw arall, ond fe. Be allwn ni fynd ymhellach na hynny? Trwy jyst edrych ar y teitl ei hun. Beth yma'r teitl yn dweud wrthyn ni? Fe yw dechreuant. Fe yw'r diwedd. Fe yw'r cyntaf. Fe yw'r olaf.
A mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn, pwy arall ond yw bydde'n dweud y fath beth? Pwy arall feiddiau ddweud y fath beth? Pwy yw hwn? Ond Duw ei hun. Gai ddyfynnu chi, Thomas Charles. Ni'n hoffi Thomas Charles. Mae Thomas Charles yn dweud hyn. Y mae yr enw hwn yn gosod allan ddwyfoldeb a'i berson. Nid oes un creadur a all yn briodol ddywedyd my fi yw y cyntaf, canis y mae ei griawdwr yr hwnna ei gwnaeth o'i flaenef. Ie. Os mae chi yw'r cyntaf, os nad chi yw'r cyntaf, wel mae'r creawdwr o'ch blaen chi. Ni ddichon ddywedyd chwaith, my fi yw y diwethaf, nid ydyw un o'r ddau enw yn briodol i neb ond Duw. Pwy all ddywedyd my fi yw y dechrau a'r diwedd ond Duw? Yr hwn sydd yn roddi bod i bob peth, sydd yn trefnu ac yn cynnal pob peth, a'i ogoniant y diben o'r cwbl, ond y mae'r holl enwau yn briodol ac yn addas hollol i Grist, o ran ei berson, a'i holl weithredoedd, a'i holl oruchwiliaethau. Y mae fe yn alffa ac yn omega, ac yn llenwi y cwbl rhwng y ddwy lythyren hynny. Y mae yn preswylio tragwyddoldeb, a'i waith yn berffaith. Nawr, falle bydd rai na chi yn dweud, so what? Falle bydd rai na chi'n dweud, wel, ni'n gwybod hyn. Falle bydd rai na chi'n dweud, wel, diwinyddiaeth yw hyn. Give us a break, Emyr. Mae'n diwedd y flwyddyn. Dyma'r gwasanaeth ola yn 2024. A ti'n sôn wrthyn ni, amen. Ydy hyn yn bwysig? Mae yn bwysig. Mae yn bwysig i ni. I ddechrau, mae'n bwysig oherwydd mae'n y gair. Ac i ni yn astudio'r gair. Nôl at bore yma, ni dod yma i rando beth mae Duw yn dweud. Ac mae hyn yn gair Duw. Mae hyn yn garol, ond mae'r garol yn dda oherwydd mae'n gair Duw. Fel ni wedi bod yn dweud. Ond mae'n bwysig hefyd am hyn, oherwydd bod ni'n siarad â phobl. Ac mae'n codi gyda phobl. Dim mor aml a hoffwn ni falle. Ond fe fydd e. Enghraifft, fe ddigwyddodd gyda fi yn ddiweddar. Siarad â gwraig am bethau crefyddol. Fwy na bethau crefyddol, siarad â hi am bethau Cristnogol. A nid arwynebol. Roedd hi'n wraig deallus. Roedd hi'n wraig oedd wedi studio pethau. Roedd hi'n wraig oedd wedi bod i eglwysu, gwahanol eglwysu. Chael profiadau gwahanol. Ac oedd hi'n onest gyda fi, yn rannu. A chi'n gwybod be wedodd hi? Mae un o'r problemau oedd gyda hi ar hyn o bryd, un o'r pethau oedd hi'n stryglan gyda ge ar hyn o bryd, oedd am y drindod. Hynny yw fod Iesu Grist yn Dduw. A hi'n cael trafferth gyda hynny. Ac o'n i'n parchu ei gonestrwydd hi. Oedd hi'n meddwl oedd hi'n ceisio dadlau. Fel bysach chi gyda'r rai. Nid dyna beth oedd hi mae, ond o ddifri yn cael amheuon ynglyn â Iesu Grist. A fel wedi o'n i'n goffa parchu oherwydd o leia roedd hi wedi meddwl am y peth.
O leia roedd hi wedi eistedd lawr a meddwl ydy'r babi yma a aned y meddwl, ai Duw yw e, mewn gwirionedd. Ydy wedi gweld pa mor fawr yw hynny. Oedd hi'n sylwi bod hi fod i gredu hynny. Os allai ddod i efo bod Cristnogaeth mainstream yn derbyn y drindod. Ond roedd hi'n stryglan. Beth ydyn ni'n dweud i bobl fel yna? Sut i ni'n mynd ati i ddweud wrthyn nhw? Wel, mi'n derbyn eich amheuon, mi'n deall bod e'n rhywbeth mawr ni'n derbyn. Nid ar chwarae bach i ni'n derbyn. Sut i ni'n dweud? Wel, dyma un enghraifft. Lle allan ni ddweud wrth berson? Wel, fe yw'r alffa a'r omega. Ac egluro hynny i'r person. I ni cael tystion Jehova yn dod at y drws. Nawr, falle chi dadle mewn wastraff amser gyda nhw. Ond chi byth yn gwybod, falle bydd rhywun yna'n cael sioc pan ych chi'n dweud wrthyn nhw rhywbeth fel hyn. Wel, fe yw'r alffa a'r omega. Ac adnodau eraill. Mae'n digon rwydd i ni ddweud wrthyn nhw, wel no, dyn ni ddim yn credu beth ych chi'n credu. Ond pam? A bod reswm gyda ni am beth i ni yn credu. Falle, i chi fel y wraig i hun. Falle bod rhywun fan hyn fel y wraig yna. Ac amheuon. Wel, dwi ddim yn siŵr. A mewn un ystyr, wy'n gobeithio bod chi. Oherwydd mae'n beth, fel wedi dweud, mor fawr, ei bod ni'n credu bod Iesu Grist yn Dduw. I ni'n addoli e. Dyn ni ddim fod i addoli neb o'n Duw, ond dyn ni'n dweud mae'n iawn i addoli Iesu Grist, oherwydd mae yn Dduw. Felly ni'n cael amheuon weithiau am hynny. Os ydych chi byth wedi cael amheuon am y peth, byddwn ni'n amau. Achos ydych chi wir wedi ystyried beth mae'n golygu. Mae'n rhywbeth syfrdanol fod y babi cafodd mae'r ymethlen. Mae Duw yw e. Eto, dyn ni'n gwybod sut i ymateb i'n hameuon ni. Ond yn fwy pwysig na hynny, mae'n bwysig i ni i edrych ar hyn, ac i ddeall hyn, ac i dderbyn hyn, oherwydd ein bod ni am nabod yr arglwydd yn well. Dyna pam ni wedi mynd at y garol. Dyna pam ni wedi astudio y bywiol ddŵr Ezekiel. Dyma pam ni wedi astudio y cadarn ddaeth o Bosra. Oherwydd ni moyn adnabod Iesu Grist yn well. Ydy ni? Nag e dyna'n dymuniad ni, fel yr Apostol Paul, fel yr adnabyddwy fef. Ac i ni'n gallu colli golwg, ydy ni? Amdano fe. I fawr edrych. Meddwl am emyn David Jones, uchelderau mawr ei ddiwdod. Adam deroedd ei fyddod, sy'n creu syni, fydd ar syni, yn rhigolion gwlad goleuni. Mae'r bobl sydd yn y nefoedd, mae'r saint yna yn rhyfeddu, yn syfrdanu at ei ddiwdod e. Ydyn ni'n syni? Ydyn ni'n atgoffa ni'n o bwy yw ein ceidwad ni? I fod e'n Dduw. Mae e'n ddyn, ydy, 100%. Ond mae e'n Dduw. Ydyn ni'n myfyrio ar hynny. Pwy yw yr arglwydd? Iesu Grist. Fe yw'r un oedd yn y dechrau. Fe yw'r un fydd ar y diwedd. Yr un oedd e ar y dechrau a fydd e yn y diwedd, heb newid. Cyn Abraham, yr wy fi. Mae bobl yn dweud pethau sili fel hyn,
Ond ar Iesu Grist byth wedi dweud bod e'n ddiw. Wel, nonsens. Nonsens pur wedi. Fe ddwedodd wrth yr Iddewon, cyn Abraham, yr wy fi. Roedden nhw'n deall hynny. Ni cael y fan hyn, nes ymlaen hefyd yn y benod, mae fi yw gwreiddyn a heliogaeth Dafydd. Gwreiddyn Dafydd a heliogaeth Dafydd. Sut mae rhywun yn gallu bod yn wreiddyn i Dafydd, yn dod cyn Dafydd, ac yn heliogaeth i Dafydd? Fel mae ei hun yn gofyn, yn dyfe, sut mae Dafydd yn gallu galw yn arglwydd, ac mae e'n fab iddo fe. Mae e'n ddiw. Yr un oedd yna ar y dechrau amser, dechrau y byd. Yr un bydd yna ar ddiwedd amser hefyd. Beth yw llyfr y datguddiad? Wel, allwch chi ddweud mai llyfr y datguddiad yw just hanes y byd. Mae'n lyfr eitha anodd, efallai, llyfr y datguddiad. A falle bod hwnna'n fwriadol. Mae'n lyfr dryslyd. A chi'n meddwl beth yn y byd sy'n mynd mlaen fan hyn? Yr holl weledigaethau hyn. A falle bod hwnna'n fwriadol. Oherwydd mae'r byd, mae hanes yn ddryslyd. Mae hanes yn anodd i ddeall. Falle bod bywyd yn anodd i ddeall. Ond beth yw'r neges? Beth yw un o'r negeseuon sydd yn dod trwy'r llyfr? Mae yna bwrpas. Mae yna un sydd yn reoli y cyfan. A mae bobl yn saff yn hyn i gyd. Mae e'n gwybod oherwydd fe yw'r dechrau. A mae e'n gwybod oherwydd fe yw'r diwedd hefyd. Mae'n gysur i ni, yn dydy e. Os y'n ni'n Gristnogion, mae'n gysur i ni. Mae e'n ceidwad ni yw'r alpha a'r omega. Fe yw'r dechrau a'r diwedd. Mae'r holl byd yn ei law. Fe yw'r creawdwr, fe yw'r cynhaliwr hefyd. Dyna'r pen cyntaf felly. Mae Iesu Grist yn ddiw, yr alpha a'r omega. Yr ail beth. Mae'r teitl yn ein dysgu ni yw hyn. Mae Iesu Grist yw datguddiad Duw i ni. Iesu Grist yw datguddiad Duw i ni. Enw llyfr, datguddiad. Nawr, does dim rhaid i ni ofni hynny. Datguddiad. Mae'n hawdd yng Nghymraeg, yn dydy e? Datguddiad. Mae'n anodd yn Saesneg. Datguddiad. Datguddio. Datguddio. Dychmygwch bod Thomas neu Owain yn dod i'r blaen ac maen nhw'n dweud, wedi creu llun newydd, paentiad newydd. Ac mae yna orchydd dros y llun. Ac maen nhw'n dod i fyny fan hyn ac yn dweud, dyma'r llun. Ond mae'n orchydd drost. Dwi ddim moyn dangos eto. Mae'n moyn siarad tipyn bach am y llun. Ac yn un eistedd dweud, ni ddim moyn gryndor beth sydd gyda ti. Ni'n smog ar y llun. A wedyn, ar ôl tipyn bach, maen nhw'n tynnu'r gorchydd i ffwrdd. Ac yn ni'n gallu gweld y llun. Maen nhw wedi datguddio. Ydyn nhw? Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Tynnu ffwrdd y gorchydd. Tynnu ffwrdd y peth sydd yn cuddio. Dyna yw llyfr y datguddiad. Dyna yw'r Beibl hefyd. Datguddiad Duw i ni. Duw yn tynnu gorchydd i ffwrdd fel bod ni'n gweld yn fwy clir. Fel bod ni'n gweld y llun. Datguddiad o beth? Wel, allwn ni ddweud fel hyn. Mae datguddiad o ewyllus Duw, cynllun Duw,
hanes y byd, diwedd y byd, cyflwr y byd, datguddio i ni pam mae'r byd fel mae hi. Yn bywyd ni yma, yn y datguddiad yma hefyd. Yn cofio'r pennill sydd yn dweud am y Beibl, ond allwn ni ddweud am llyfr y datguddiad. Dyma Beibl anwyl Iesu. Dyma roedd dehaelawr Duw. Dengys hwn, dangos, dengys hyn, y ffordd i farw. Dengys hwn, y ffordd i fyw. Dengys hwn, y golled erchyll. Bore yma, gafwyd draw yn Eden Drist. Dengys hwn, y ffordd i'r bywyd, trwy adnabod Iesu Grist. Mae'n dangos i ni beth sy'n mynd i ddigwydd, beth bydd y diwedd, beth bydd ar ôl y diwedd. A mae angen hyn arno ni yn does e. Oherwydd mae'r byd yn dryswch i ni. Mae hanes yn dryswch. Mae bywyd yn dryswch. Mae bywyd yn bos i ni. Mae'n orchydd. Di ddim yn deall pethau. Mae cwestiynau gyda ni. Does e, o hyd ac o hyd. Cwestiynau mawr, cwestiynau pwysig. Mae angen atebion arno ni. Mae angen datguddiad arno ni. Nôl at y testyn. Ble ni'n cael datguddiad Duw? Ble ni'n cael atebion? Ble ni'n cael atebion i cwestiynau dyfnaf? Cwestiynau mwyaf pwysig sydd gyda ni. Dyma'r ateb yn yr arglwydd Iesu Grist. Ble ti'n cael hwnna i chi'n dweud? Wel, yn y teitl hyn. Yr alffa a'r omega. Eto, ffrindiau, amynedd wrth i fi esbonio beth fi'n golygu. Beth sydd i angen i ddatguddio, ffrindiau? Beth sydd angen i esbonio rhywbeth i rhywun? Beth sydd angen arnoch chi gyfathrebu neges i rhywun? Geiriau. Ydy fe? Geiriau. Mae geiriau anhygoel yn dyn nhw. Trwy eiriau, ni'n gallu cyfathrebu â phobl. Mae geiriau yn bwerus iawn. Mae geiriau yn cael ei ddefnyddio i ddweud a chyfathrebu beth sydd yn meddwl un person, fel bod e'n gallu cyrraedd meddwl person arall, rhywun arall. Geiriau, fel wedi dweud, yn bwerus. Mae geiriau wedi gallu dechrau ryfel. Mae geiriau yn gallu dod â ryfel i ben. Mae geiriau yn gallu achosi i rywun briodi chi. Mae geiriau yn gallu achosi i rywun gwybod mas dy chi. Geiriau. Beth sydd angen i wneud geiriau? Llythrennau. Dyfe, y pob gair wedi wneud o llythrennau. Alpha i omega. Dyna beth sydd angen arnoch chi. Iesu Grist yw'r alpha i'r omega. Fe yw y ffordd mae Duw yn datguddio i ni. Fe yw datguddiad llawn terfynol Duw. Dyna pam ni'n galw y llyfr yma Gair Duw, oherwydd mae'n datguddio i ni. Dyna pam mae Ioan yn dechrau ei efengyl yn y dechreuad yr oedd y gair. Iesu Grist yw gair. Iesu Grist sydd yn datguddio Duw i ni. Fe yw'r alpha, trwyddo i'r omega. Yr holl ddatguddiad. Chi wedi bod yn amyneddgar? Cyn cwpla. Gai gymhwyso hyn i ni. Yr ail ben yma am ddatguddiad Duw. Sut dyn ni'n cymhwyso hyn? Beth yw'r
oblygiadau ymarferol i ni. Enw di 4, cyn bod ni'n dod i ben. 1. Mae yna ddatgyddiad, felly, i yr atebion a'r cwestiynau dwysaf sydd gyda ni. Nid yr holl cwestiynau, Dyw ddim wedi datgyddio popeth i ni, bydd Dyw ddim yn datgyddio popeth i ni. Ond y pethau pwysig, y pethau sydd i angen arnoch chi, mae Dyw wedi datgyddio fe i gyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw datgyddiad. Ac yn ei air, Dyw wedi iddo lefaru i llawer, modd a llawer, gynt trwy y proffwydi, a lefarodd wrthym yr awr hon yn ei fab, neu mewn mab. Meddai Iesu Grist, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Fe hun yw'r datgyddiad. Yn ail, fe yw datgyddiad llawn sydd o Dduw. Fe yw'r alffa a'r omega. Fe yw'r dechrau, fe yw'r diwedd. Hynny yw, fe yw'r unig. Fe yw'r unig datgyddiad sydd. Dechrau a'r diwedd. Does dim byd ei ole. Fe yw'r cyfan. Does dim datgyddiad arall i gael. Does dim datgyddiad newydd. Mae hwn yn bwysig. Oherwydd mae pobl yn meddwl bydd yna datgyddiad arall. Na, does dim datgyddiad arall. Gai orffen yr adnod. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Dyw neb yn tyfod at y tad, ond trwy fi. Fe yw'r datgyddiad llawn. Yr unig datgyddiad. Yr unig datgyddiad bydd. Fi'n ymwybodol. Dyw pobl ddim yn hoffi hynny dyddiau yma. Achos bydd pobl yn dweud bod ni'n anodd efgar trwy ddweud y fath beth. Ond dyma mae'r gair yn dysgu. Dyma beth mae Iesu Grist ei hun yn dysgu. Mae fe yw'r datgyddiad llawn. Neb arall. Ofer i ni'n edrych am atebion unrhyw le arall. Ofer i ni'n edrych am wirionedd unrhyw le arall. Ni welodd neb Dduw erioed. Yr unig ynedig, hwn sydd yn mynwes y tad a'i hysbysodd i ni. Dim ond trwyddo fe. Trydydd cymhwysiad yn fwy personol yno. Fwy personol. Mae rai yna chi sydd yn gwrando arno fi yn awr a chi dal yn y niwl. Chi dal am arborchydd yna o hyd. I chi ddim yn deall y lleiaf. A dyn ni ddim yn siarad wrth gwrs am allu ymynyddol. Gobeithio bod ni'n deall hynny nawr. Dyn ni ddim yn siarad am intelect. Dyn ni ddim yn siarad am faint o gymwysferau sydd gyda chi. Chi gallu cael y person mwyaf dalluog, mwyaf dawnus yn y byd, ond pan mae'n dod at ddatgyddiad o ddiwrth Dduw, maen nhw yn y niwl. Dyn nhw ddim wedi deall y lleiaf eto. Dim byd. Maen nhw'n ddall. Ac mae yna rai o'ch chi sydd yn gwrando arna i siŵr o fod ac i chi'n ddall. A mae hyn, ffrindiau, mor berthnasol yn y dyddiau hyn wy'n teimlo, bod dim llawer yn mynd i'r cwrdd. Mae yna rai bobl yn mynd i'r cwrdd. Mae yna lawer o bobl sydd yn mynd i'r cwrdd a dyn nhw ddim wedi deall dim byd eto am ddatgyddiad Duw. Ddim wedi deall dim y lleiaf. Yn cofio Nicodemus yn dod un tro at Iesu Grist, a mae Ioan yn ysgrifennydd clyfar, a mae'n dweud fan hyn fa ddath yn y nos. Fe ddath yn y nos achos oedd yn y tywyllwch. Oedd e ddim yn deall dim byd. A roedd Iesu Grist yn siarad fe'n goffa gweld a dweud fel hyn wrtho fe Nicodemus, a wyt ti'n ddisgawdwr yn Israel ac ni wythos y pethau hyn? Ti'n mynd i'r cwrdd, Nicodemus, ti ddim yn deall y pethau hyn. A mae'n y bobl yn mynd i'r cwrdd, a dyn nhw'n deall dim byd.
O, maen nhw'n deall geiriau, maen nhw'n gallu esbonio rai pethau, a maen nhw'n gwybod emynau ac yn y blaen. Ond pan mae'n dod at ddeall pethau Duw, datgyddiad Duw, dim syniad. Dim syniad. Yw'r gorchudd ddim wedi symud. Oddi wrth i llygaid nhw. Beth yw'r neges i'r bobl hyn ac i chi? Iesu Grist yw'r datgyddiad. Iesu Grist yw'r alffa. Mae rhaid chi ddod at y fe. Mae rhaid i chi. Does dim ffordd arall. Dyw'r bobl hyn wedi disgrifio, dyn nhw ddim wedi bod at Iesu Grist. Dyn nhw ddim wedi plygu glin i Iesu Grist. Chi'n cofio beth wedodd e? Mae fi'r drws. Mae fi'r drws. Fi'r ffordd mewn. Mae rhaid i ti ddod at ei. Does dim ffordd arall. Be wedodd e yn y benod darllen o'n ni. Chi'n cofio reit ar y diwedd, mae'n dod yr wyf fi Iesu wedi anfon fy angel i dystiolaethu am y pethau hyn i chwi ar gyfer eglwysi. Mae fi yw gwreiddyn a heilwgaeth Dafydd sy'n disglair y bore. A mae'r ysbryd a'r briodferch yn dweud tir, a'r sawl sy'n clywed dywedyd yn dweud tir, a'r sawl sy'n sychedig. Deied ymlaen. A'r sawl sy'n ei ddymuno derbyniad ddŵr o bywyd yn rhodd. Mae'n rai yn chi yma sy'n sychedig. Dyma'r neges. Mae'n rhaid chi fynd at y fe. Dim ond fe sy'n gallu torri'r syched yna. Dim ond fe sy'n gallu symud y gorchudd. Oherwydd fe yw'r alffa, fe yw'r drws. A byddwch chi ddim yn deall dim byd tan i chi ddod at y fe. Ond yn nodwerydd ac yn olaf, i'r credadyn hefyd, mae yna neges yma. Iesu Grist yw'r alffa. Iesu Grist yw'r omega hefyd. Hynny yw fe yw'r cyfan o ddatgyddiad Duw. Dim byd arall. Does dim angen dim byd arall arna chi. Beth sydd eisiau arna chi nabod e'n well. Oherwydd fe yw'r cwbl. Fe yw'r gwyddor i gyd. Fe yw'r datgyddiad llawn. Ac felly, Iesu Grist yn unig sydd i angen arna chi hefyd. Ond di nabod e yn well. Does dim gair arall. Does dim gair newydd. Peidiwch cael eich tynnu ffwrdd ni nôl gyda Colosiaid. Ynddi ni. Ddim di anghofio am Colosiaid, gobeithio dyn ni nôl at Colosiaid, ond dyma neges Colosiaid. Ynddo fe? Y bobl yma yn cael ei llygad ni, yn meddwl bod pethau eraill sydd yn gallu symud nhw ymlaen. A mae Paul yn ysgrifennu ac yn dweud, mae popeth yn Iesu Grist. Megis gan hynny a derbyniasoch Grist, felly rodiwch ynddo fe. Dim yn unrhyw le arall nag yn unrhyw un arall. Fe yw drws, ond fe yw bara hefyd. Fe yw bara y bywyd. Ni'n cynyddu trwy fwyta cael mwy ohono fe. Ni'n cryfhau trwy fe, trwy cael mwy ohono fe, gan taw fe yw bara y bywyd. Ni'n tyfu trwy fwyta fe. Fe yw unwydden. Hebddo fe, ni allwn ni wneud dim. Fe yw'r awdur. A fe yw'r perfeithydd ein ffydd hefyd. Gan edrych ar Iesu, awdur a pherffeithydd eich ffydd. Neb arall. Fe yw omega i ni. Fe fydd yn omega i ni rhyw ddydd hefyd. Fe fydd y diwedd. Fe fydd y diwedd yn rhagwyddoldeb. Fe fydd yn cael y sylw yn rhagwyddoldeb gyda ni hefyd. Felly, gadewch i ni gyd, pwy bynnag i ni, droi at yr arglwydd Iesu Grist, roi yn hun o newydd iddo fe, oherwydd fe yw alffa ac omega.